Unsa may mga routine ninyo mabuntag mga karaang kasag? Nana ko sa point sa akong life nga ganahan na kay ko mag-gardening, magpuyo sa balay, ug naa sa hilom nga palibot. Sa buntag mag-alarm ko og 5:30 kay mag-stretching, mag-ampo, malimugmog kay bahog-ba. Ug moinom og tubig para mag-ready na mo adto sa garden. Ang akong gitanom nga kangkong adto sa plastic, taas-taas na og tubo. Unya gisabayan ko og tubo ug sagbot. Mao nang ako jung anamon og ibot karon di sila mag-ilog sa nutrients. Makalipay jud magtanaw-tanaw sa imong mga tanom labi nabuhi na. Dagko-dagko na ang akong mga tinanom nga talong. Mga sunod semana mamuwak na ni kay mamunga na. Unya nabuhi na pud ang akong gitanom nga tangad. Tutoki akong naong mabuntag. Wa pa ni hilamos pero nakisa na ni. Tanawa, fresh from the outside no. Pag-abot na ko dire, siot kayo ni, daghan kayong sagbot. So akong gianam og guna. Tapos nag-anam na po ko og tanom para while nagsige ko guna na napoy ning tubo nga tanom. Nag-focus ko og tanom inga na bitaw mga magamit sa kusina, magamit pang adlaw-adlaw sama sa tangad, kamunggay, talong, kangkong, atsyal, luya. Nagtanom ko og buwak pero di kayo daghan kay mabughat ko sa buwak tapos di ko ka-harvest.